Nyob zoo, nyob zoo ob tug ntxhais. Neb ob lub npe hu cas? Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na, zoo siab ntau. Hnub no tau tuaj hlais nplej, tau tuaj thaij peb cov nplej nyob rau qhov khej Pas Kos rau peb sawv daws tau saib na yom. Hnub no yog hnub tim 23 lub 10 hli xyoo 2021. Peb tuaj coob kawg, ntshe xav muaj 23 caug leej na. Tus tswv teb yog tus no na, yog peb tus tij laug Hmoob Xyooj thiab. Hnub no mas peb hlais kom koj cov nplej tag nrho ntag na. Thaij rau cov Hmoob Mes Kas tau saib thiab Hmoob Nplog tau saib hais tias yav thaum ub thiab nim no cov nplej sib txawv deb lawm, nim no cov nplej tsis zoo li thaum ub, yav thaum ub lawm. Nplej ntau kawg saum yuav cas hlais tas na hnub no. Peb hlais nplej nyob rau npab Nab Nyab, Mws Phias, xeev Xais Nyab Npus Lis na. Nplej daj daj lawm. Hnub no ces yog thawj thawj hnub uas peb lub zos tau tuaj nqes tes hlais nplej na. Sawv daws tej nplej ces twb pib daj zom zaws lawm os. Thiab no mas tib neeg ua teb ntau kawg nkaus li. Ib lub xyoo twg mas ib leeg yeej tau txog 100 tawm hnab nce xwb na, tau ib qhov phua. Yuav txog nrab lawm daim no. Cia ib ntsis seb peb hlais puas tas daim no thiab peb ho puas tau mus hlais dua ib daim na. Cov kwv tij sawv daws, nplej siav siav lawm, sawv daws twb tuaj pib nqes tes lawm, tuaj sib pauv zog npoj ntws lom zem kawg nkaus. Cov tim no los twb daj daj lawm thiab, twb yuav zoo hlais lawm thiab. Tag nrho phab noj nrad ces nplej li nplej xwb na. Peb noj su sawv daws, tas su lawm. Nej tsis mus ib ntsis peb pauv phem lawm ces nej tsis tau noj su lawm. Yog nej cov poj niam tseem nquag ces nej kav tsij hlais na. Peb cov txiv neej mus noj tas peb tuaj ces nej mam ho mus noj. Cuav, cas nej yuav nquag luaj ua teb ntau luaj li. Lwm xyoo seb kuv puas ib nyuag hlob zog kuv puas nquag kuv mam li ua ntau ib yam nej. Peb los noj su na. Peb nyob toj siab ces peb noj li no xwb os, tab sis peb tsis ntshai kab mob Covid 19 li na. Noj taum kab ntsig los taum los xyaw nqaij npuas na yom, peb tsis ntshai Covid 19 li. Peb tsis npog ntaub npog qhov ntswg na, peb tuaj muaj xya yim caum leej los peb tsis ntshai li na, peb teb chaws no. Peb sab xeev Xais Nyab no tsis muaj Covid 19 lawm ces peb nyob tau kaj kaj siab lawm. Tsis zoo li Luam Phab Npas mus rau Vias Cas lwm qhov na yom. Kuv coj peb los saib txog ob tug ntxhais zoo nkauj nyob rau peb lub zos na yom. Ib ntsis kuv mam coj peb mus noog npe thiab noog npawg rau nej na yom. Peb cov ntxhais nyob rau peb lub zos no kuj zoo nkauj kawg thiab. Tab sis tsis muaj leej twg tuaj coj mus ua nyab li, muaj kab mob ces lawv tsis tuaj coj li. Yog leej twg nyiam los co tau ob peb hnub kab mob dua tuaj yuav na yom. Tuaj yuav ces nqa ib las npias tuaj them kuv. No kuv coj peb los paub txog ib tug ntxhais na yom, tus ntxhais Hmoob dab tsi os? Hmoob Vaj, npe hu li cas? Choo los? Nyob lub zos qhov twg? Nyob dab tsi os? Los puas tau muaj hluas nraug? Dag pob zoo zoo nkauj muaj. Tsis tau muaj hluas nraug yom? Los Es hnub no tuaj mus hlais nplej puas sab thiab os? Sab thiab los? Sab puas tawm hws li no? Tawm, xav muaj ib tug hluas nraug tuaj nrog hlais nplej, leej twg txawm cais ces tuaj. Los? Yog leej twg nyiam no tuaj na, tuaj pab nws hlais nplej thiab, thiab nws khwv khwv kawg nkaus li, zoo nkauj kawg tab sis haj tseem khwv khwv ntsej muag dawb paug xwb na. Leej twg nyiam los noog tau. Koj tus npawb xov tooj li cas? 2093345140. Koj siab pes tsawg? 20 los puas tseem kawm ntawv? Nyuam qhuav kawm tas tsev no. Kawm tas los? Xyoo no ces los nrhiav vauv xwb lauj, pab niam teb hos. Kawm tas dab tsi os? Kawm tas mos 7 xwb. Tsis tau kawm hauj lwm li yom? Tau muaj muaj kab mob tsis laib mus. Es kuv hnov lawv hais tias koj twb kawm tiav me ntsis txog kev ua teb lawm no puas muaj tiag? Yog kawg, kawm tiav kev ua teb thaum ub. Tam sim no tseem tab tom tuaj kawm hlais nplej. Kawm hlais nplej os, puas tau kawm txog kev ua nyab tej? Kev ua nyab tsis tau muaj tus nyiam mas tsis tau kawm. Tsis tau kawm li no yom? Muaj tus nyiam mas kawm li ho. Yog li ntawd leej twg nyiam tau los kuj noog tau na, tus ntxhais Choo xeem Hmoob Vaj nyob rau npab Nab Nyab, moos Phiaj, xeev Xais Nyab Npu Lis na. Tus npawb xov tooj nws twb qhia tas lawm yom. Koj puas muaj phooj ywg thiab? Muaj phooj ywg ces kuj coj koj cov phooj ywg los peb xam phaj thiab. Peb tus ntxhais, ub, txaj muag luaj li, yuav cas tau vauv. Txhob txaj muag mas hluas nkauj Hmoob tsis hluas nkauj Hmoob Lauj yom. Ub, tsis tau noj lauj, txaj muag npaum no ces leej twg nyiam los noog tau thiab na tus no. Tig los mas tig los txhob txaj muag, zoo nkauj tau npaum ko cas siab me luaj. Ntsej muag twb dav fua thiab cas tsis ua ntsej muag dav fua ib yam li lub ntsej muag, ntsej muag lam loj. Pom kuv, pom kuv los? Neb txhob dag dag mas. Ntshe pom kuv xwb kab. Pom puas tseeb, pom puas zoo? Yog los? Li no los? Nyob zoo. Nyob zoo ob tug ntxhais. Neb ob lub npe hu cas? Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Vaj yom. Es tus sab tod ne? Hu Nag los? Xeem Hmoob, xeem Hmoob Lauj yom. Xeem Hmoob Lauj puas tau muaj hluas nraug ob leeg? Dag xwb, tsam ib chim hluas nraug pom mas yuav ua plaub pob. Los, tig los no, los ntawm no, zoo nkauj tag npaum neb ko tsis kam tig los li, tsis paub ntshai tsam ib ntsis, tsis yog neb ntshai tsam kuv lub koob tuag los. Neb tuaj tsawg leej? 30 tawm leej os, puas tau neb suav los? Los, ub, coob kawg nkaus na, hnub no peb tuaj hlais nplej. Es neb ob tug xov tooj li cas? Neb yog neb tsis tau muaj hluas nraug no, thov neb ob tug xov tooj rau no. 93475140. Es Nag tus ne? Hais nrov nrov. Tus yog 9609057. Npawg Nev los? Ua, npawg hu los yeej tau yom. Leej twg nyiam hu tau na, coo cia ua ntej hnub puav no covid dua ces los na, los saib. Nrhiav kuv, kuv mam coj nej tuaj mus nrhiav nkawd, nkawd nyob pem teb xwb. Lub caij ua teb no ces nkawd nyob pem teb xwb na, tab sis lub caij dhau covid ces tej zaum nyaj nkawd los mus tsev lawm. Neb puas kawm ntawv? Tsis kawm los? Kawm tas los? Kawm ua teb xwb yom? Thiab yuav kawm ua nyab yuav txiv xwb na yom? Zoo nkauj kawg na, leej twg nyiam los noog tau na. Tseem xoj lo lus xwb kab. Xoj tag nrho tus neeg li yom. Yog leej twg nyiam los tiv tau tau na. Es neb puas muaj Facebook os? Muaj Facebook yom. Koj tus Facebook li cas? Nag Lauj los? Sau ntawv Hmoob los sau ntawv Hmoob yom? Nag Lauj. Koj tus ne? Tus sau tias ນ້ອງແກ້ວຕາ ຄົນບໍ່ມີຄ່າ ເຊົາntawm Thaib os, sau ນ້ອງ ces peb tus nyab Vaj Tsab sau ces qhov ແກ້ວຕາ tas ces nyab Vaj tom ntej ces sau tias ຄົນບໍ່ມີຄ່າ na. Leej twg nyiam los tiv toj app tuaj mus ua phooj ywg na yom. Zoo nkaus hauv neb cov phwj zoo nkaus muaj ib co neb tsis txais xwb mas los? Txais os, tsam ib chim lawv app tuaj neb tsis kam txais ne. Txais txhua tus li hos. Tsam lawv tsis kam txais peb xwb, lawv txhua tus li. Tsam lawv tsis kam qhov phwj tuaj ces txais tsis laib lawv. Thawj thawj hnub qhib tshiab hnub no yom. Hnub no mas cov no puav leej qhib tshiab tag nrho xwb na, hais txog hlais nplej. Peb noj su tas peb rov qab tuaj hlais nplej lawm. Peb hlais nqes hav no rau nrad. Ces seb hnub no peb hlais puas tas daim no na. Cov pab me ntxhais nyob qhov no na, cov hluas nkauj puas tas na. Peb hlais daim sab tid tas peb los hlais daim sab tim no na. Tav deb tiag tiag puag tom ntug teb tod los ti nkaus puag tom no. Tag nrho lawm. Pho di 5 moos toos kiag ces tag nrho lawm na daim no. Tag nrho ob daim rau daim no na, peb coob kawg nkaus peb hlais tag nrho lawm. Kuv coj peb mus de txiv kav laj noj na. Poob lawm. Xyooj cuam ib lub los. Ua tus liab no keej tas tau. Tus los. Ua ntxim qab tiag tiag. Ua zoo tsam poob os. Txiv no mas noj tau qab dej tas tas na. Noj txiv na. Txiv kav laj qab tiag tiag. Noj tas mus haus dej rau mas xav ntim dej mus haus nram tsev xwb, yog haus dej txias na. Tsaus ntuj ces peb npaj mus tsev na. Ces peb caij cov tsheb no tuaj xwb.